nej txhua leej txhua tus na. Hnub no ces tag kis no ces peb mus thaij nav tab sis cas yawm Maiv coj peb mus mas tej qhov chaw peb mus ncig tag nrho lub hav zoov. Tag kis no twb tav su na. Peb nrhiav tsis tau lawv qhov chaw mus mas saib saib peb, saib peb pab pawg no. Lawv saib tuaj. Lawv saib tuaj. No ib pab sab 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 xwb mas Keej Lim lawv twb mus dua twg tas. Sab los kwv peb mus ib hnub no ces, yawm Maiv coj peb mus ib hnub no ces peb nrhiav tsis tau chaw mus ces peb tsis tau tag li na. No peb mus ib hnub koj tus sab, sab, tag kis no yawm Maiv coj peb mus ib tag kis os. Koj ne los yog koj tus sab os? Koj tus sab tshaj plaws lawm. Sab yom, peb pab pawg mas yeej tau yawm Maiv coj peb mus ib, nrhiav tsis laib na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ntawm no yog Nkauj Tsheej na. Hnub no ces kuv yuav los qhia tus tshuaj Nkauj Lis no rau nej sawv daws, yog tias tus niam tsev los yog tias tus me nyuam ntxhais twg coj khaub ncaws dawb txob txob khaus khaus ces yuav pob tshuaj Nkauj Lis no mus siv tau na. Pob tshuaj ntawm no ces nws pab kom yus qhov chaw mos tsis txob tsis khaus, tsis ua pob tsis ua paug dawb ua paug daj. Yog tias tus me nyuam ntxhais twg xav tau coj mus siv tau ces hu tuaj rau kuv tus me Nkauj Tsheej na, kuv lub Facebook hu tias Nkauj Tsheej, kuv lub TikTok ces hu tias Nkauj Tsheej Hmoob Fin no na. Kuv yeej txais tos, kuv yeej teb rau nej txhua leej txhua tus li os.